Ағбандағы Чиңіс паркында Хакасияҷа автомобильліг чӧріске сығар алнында кибірліг митинг ирткен. Пу чӧрім совет чонының махачы киреен ундутпас, аны чиит тӧлге читірер пӧгінең 12 чыл мының алнында пасталған. Пӱӱл ол Илбек Чиңістің 74-ҷі чылына чарыдылча. Ағаа хоза хурчығда полған Ленинград ачын ырҷы холынаң позыдылғаннаң пеер 75 чыл иртіп парды. Нева суғдағы городтың чуртағҷылары 900 кӱн изере улуғ ӧзӧгісті, иліг чобағны кӧргеннер, че хайдағ даа сидікті махачы тобыр парыбысханнар. Пу кирекке пос хозымын иткеннер Ленинградсар артистке ӱгренерге парған пастағы хакас оолғыстар, 23 кізі. Эрмитажтағы летний садта чир хазып, памятниктерні кӧмҷеңміс. Піснең хада танктарның тоғыр оймахтар хасчаңнар институттың ректоры Евгений Серебряков. Піс институтта чуртаҷаңмыс. Сай тура ӱстӱнзер тазыҷаңмыс. Фугасный бомбалар ӱзӱрҷеңміс. Илбек Ада чаа тузында 2610 ойын турғызылған, аны 578 муң кізі кӧріп алған. Спектакльлер чиңіске киртіністі тыытханнар, ырҷыны чиңерге кӱс хосханнар. Театр студиязындағы хыстарға Ағбанзар 1942 чылда часхыда айланар ӱлӱс тӱскен. Оларның кӧбізі тӧреен-ӧскен чирінең селение паза ӧкерсін полбаан. Илбек Ада чаа соонаң 30 муң азыра кізі айланмаан. Чир-суун арачылирға Хакасиядаң 70 муң кізі парыбысхан. Ленинград хыринда тізең республикадаң парған 2000 азыра кізі чат халған. Хазнадағы чонның матыр тудынызы чиит тӧлні пос чиріне хынарға, ағаа турыстығ поларға хығырча. Андағ молҷағ пиргеннер митинг тузында кічіг армеецтер санына кірген иң не турыстығ оолғыстар. Оларға правительство, чаа комиссариадының паза ветераннар чӧбінің кізілері ӧнетін танығлар читіргеннер. Пӱӱнгі мероприятиені кӧрем, мин тилчезім, мындағ ниме мероприятиелер уғаа туза полча. Ӧӧнінде сағынчам чиит чонға. Мин ӱгретчі кізі, ол нимеге уғаа ниме хайығ салчам. Мин позымның студенттерім пеер ағылғам. Студенттерімні сағынчам чир-суубыстың ниме историязын пілзіннер тіп. Анаң ары автопробег ол ниме пістің чиит чонға полған нимені ундударға пирбеске туза полар тіп сағынчам. Айас тигір амыр чуртас ӱчӱн тыннарын пир салған чааҷыларға паза тылдаң оларға хабысхан улусха хыри пазы чох алғысты пӱӱн пос оңдайла читірер аймах чӧрімнер иртірілче. Хакасияда автомобильліг чӧріс кибірлі 9 май алнынҷа иртче. Автопробег ол мағат ниме, потому что пасха кізілер пілчелер, что полған чаа, хайда кӧп кізі ӱреен, кӧбізі килбеен, алай ба кем килген, ол прай ниме читір салған, анаң ол нименең кӧдір алған позы. И пістің школабыста иртчелер классный частар. Анаң ещё кичее пістің полған мероприятие, палалар кӧзіткеннер, хайди олар маршировать полчалар, паза сарнааннар сарыннар военный. Хакасияҷа автомобильліг пӱӱлгі чӧрім пасталыбысты. Аның араласчылары Ағбаннаң чол сығыбыстылар. 3 кӱн аразына олар 1000 азыра километр иртібізерлер. Олар республиканың аймах пулуңнарында тохтағ идіп, андағы чоннаң тоғазып, чоохтазығлар апарарлар.